Enkosi kakhulu, masibulise kuwe, sibulise nakumbukeli apho ekhaya. Njengoba utshilo, siza kuwe sikwisikolo samabanga aphakamileyo, isikolo sezolimo iphandulwazi apha eDikeni. Sizathu ke sokuba sibe lapha namhlanje ukuba umbutho wesisa iBulumko Foundation uzise izipho kubafundi besi sikolo. Lo mbutho usekwe emva kokubana uBulumko nowengumfundi kwesi sikolo kunyaka opheleleyo ethi wabe uphulukana nobomi bakhe. Efunda ke ugrade 8 ngelo xesha elo, eneminyaka eli-15 nje kuphela. Namhlanje ke yimini yokuzalwa kwakhe ngeba ugqiba iminyaka eli-16 ukuba ebesaphila. Masamkele umamakhe uNokuthula Ngcelwana asixelele ngokubaluleka kwale mini kuye. Mama, enkosi kakhulu ngobube nathi namhlanje. Khawusixelele ngokubaluleka kwale mini namhlanje. Mandithabathe eli thuba namhlanje ndibulise. Mna ndinguNokuthula, ndingowakaNgcelwane, ndingumama kaBulumko. Mandiqale ndibulele uqala abantu abandisapotileyo kule ndlela yam intsha ndiyiqalayo yokushiywa kwam ngumntanam uBulumko. Okay, namhlanje ise-24 ka-April 2004 and 5. uBulumko wayezelwe nge-24 ka-April 2009. So njengoba ndilapha ephandulwazi nje ndize kuba uBulumko is the first birthday engekho, but andizokuxoka ke xa ndithetha South African. Yonke into endiyenzayo ndiyenza kuba ndifuna uBulumko abuye back. Ayinto uba ndenza kuba yonke into endiyenzayo ndiyazinikela just because ndinayo laa nto into yoba uBulumko uzobuya. Andinayo laa nto ubhubhile. uBulumko ubhubhile ndambona just because nge-21 kaSeptemba uBulumko wabhubha ehleli nam sisobabili. Kwakumandi guys, ngeyona ndlela just because uBulumko ufike ungomvulo ebuye esikolweni laa veki yonke. Sweet guy. Kaba ndikhumbula kwangoLwesine ndifika ndivele emsebenzini, ndifika uBulumko elungise neswitshi zombane bese zingasebenzi endlini, esenandizilibe nomazazi zisebenze, eklinile. Wendlula ibhedi yam wafaka a-white bedding. Ndithi bawukwazi awunakwazi ufaka i-white bedding kaloku. Wandiyakwazi kaloku wena, uzawujika idakiswe nguwe. Ndingakuqhalanga masicela nje ukungena sibaluleka kwale mini kwaye ke nokusekwa kwayo ifoundation le kutheni wayisekana? Le foundation ke into ebaluleke ngayo uba mandiyiseke le uBulumko Foundation, ithi motto yam phayana ithi women on women based violence. Isaba mandiseke le foundation kaBulumko. Ndiye nathi ngondehlele into kaBulumko ndacinga ndihleli into yoba singomama siyahlukumezana, qha thina si-understand uba siyahlukumezana. Asikuboni mna ndikubona uba lo sisa akandiboni uba uyandihlukumeza just because kule ndlela yam into yoba ndicinge uba mandivule le foundation kuba kukho mama bebendigibisela ngamatye uBulumko engekasweleki. Bawesi sabe uBulumko eswelekile, babonakala into yoba nyhani bayandigibisela ngamatye and abanayo inimba, ngathi abangobafazi abazelana. So ndathi ndihleli phantsi ndacinga into yoba mandibhide ifoundation kaBulumko, uBulumko igama lakhe lingapheli. Ndibhilde into yoba sihlale phantsi senze ii-events like sithethe intlungu yam, ndikwazi uyithetha komnye. Omnye uswelekele umntana kophela kwakhe njengam, omnye uswelekele ipartner yakhe, omnye uhlukunyezwa umntu ongumama, omnye unomntana as a single parents. Njebe i-single parents njengelishwa umdiswe ngulo bhuti. Lo bhuti unkosikazi wakhe okanye i-girlfriend yakhe ayifundi umntana usecaleni, but lo bhuti wena iyamfuna. But yonke le nto yenziwe yintoni? Yenziwe indoda, but indoda yona iyathanda. Umntu ongazothandwa umntu obhinqileyo. So ngeba ndibhilda into yoba singabantu abamnyama, singabantu ababhinqileyo, sibuyise, sithandane, singabantu abamnyama, singahlekani. Enkosi kamama. Enkosi kakhulu.
kunokuthula ngcizilwana lowo ke ngumama kaBulumko Ngcilwana. UBulumko ke wathi wabe uthatha ubomi bakhe ngoSeptemba wonyaka ophelileyo emva koba nexinzelelo engakhange akwazi ukwamkela okanye ukunyamezela ukuswelekelwa ngutata wakhe kanye notata omncinci wakhe. Umama wakhe ke waqaphela into yokubana ehleli nje uBulumko njengoba ngumntu othuleyo ehleli nje uthe gqolo esenza imizobo yemipu esenza imizobo yemmela kwaye ke loo nto leyo baqaphela kwangoko into yobana noko ikhona ingxaki bamsa ke koonontlalontle bamsa kubantu abasebenza ngengqondo kodwa yonke loo nto ayizange ibe iyamnceda uBulumko. Ubuyabona emva kwam kungena ngoku abantu abadlali beqela lerabhi lelinye ke into wasibandakanya nayo uBulumko wengumdlali werabhi. Yiloo nto ubona bengena ngalo mzuzu abadlali berabhi bezonikezela inkxaso yabo nabo bezothi bakhumbula uBulumko. Sibele kwestudio.